Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de. Nymrcif khawfni arlawq, aryamq par tsaqlar mirnae yawqha navluf-aer yamawr joer mirnae laqkhaq caer mya arlawq. Yawqjawr navluf ngaq maeqpyawq taer yamawr nga laer khawf noeq-eu jeq mae arlawq. Aerkhawfni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma de arlawq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer nae aryamq bif-awr nae, heulof-aer Miqyaer dawqkawq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, aqyuif nyir deuq nae yamawr joer lar-awr nae, yaja cawq lar mirnae khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Nymrcif nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu aryamq arlawq, ngaq-euq รายการ arlawq, aryamq yawdov taqdov-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq parya keuv lar-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqnav yawqha navluf arlawq, tsawrmyanr narni nyiq laer kur ma de arlawq. Yaerdawq khawf nymr jawr nae gar mrluf ma. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymrcif khawfni arlawq, ngar dawq nyiq jeq ngaeq ma arlawq. Aqjeq mirnae nar, maqmuiq paw nae khawf jawr nae khawf, hawnoeq deuq jawr nae myavmyav tiqpav jeqhaq-anr jawr khawfni maqdawq siqnya-eu deuq tiqjawr mirnae arlawq, maqdawq nae khawfni ngaeq ma laer dawqcawq puq jeq pyeuf ma arlawq. သမ္မာမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုမောင်နှမအားလုံး မင်္ဂလာပါလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်လို့။ ဒီညလည်း တစ်သစ်တစ်ဖန် ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့အတွက် ဘုရားရှင်ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်လို့။ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်လို့။ ဒီညကတော့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်းအချိန်ပေါ့နော်။ Gospel time ဒီလို ဒီအချိန်ကို ပြင်ဆင်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင်ကိုလည်း ကျေးဇူးတင်လို့ ဒီကျွန်မရဲ့ live stream ပေါ့နော်၊ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ အပတ်တိုင်း တနင်္ဂနွေနေ့တိုင်းမှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ အကြံဉာဏ်ပေးတယ်၊ အားပေးတယ်၊ အသံကြားရလား မကြားရဘူးလားဆိုတာ ပြန်ပြောပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်နော်။ ကျွန်မကို အကြံပေးချင်တဲ့အရာ ဒီလိုလုပ်ရင် ဒီလိုကောင်းမယ်ထင်တယ် ဆရာမရေလို့ အကြံပေးတဲ့လူလည်း လိုချင်ပါတယ်လို့ အကြံပေးပါလို့လည်း ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ဒီအစီအစဉ်မှာ အားပေးချင်တယ်၊ ဒီအစီအစဉ်မှာ နှုတ်ကပတ်တော် ဝေငှချင်တယ်ဆိုရင်လည်း ရပါတယ်လို့ ဖိတ်ခေါ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်နော်။ ပြီးတော့ ကျွန်မတို့ ဒီ ကျွန်မရဲ့ အစီအစဉ်ပဲ မဟုတ်ဘူး၊ ကျွန်မတို့ ဒီ Yaerdawq Khawqnymr ကနေပေါ့နော်၊ တနင်္လာနေ့ကော အင်္ဂါနေ့ညကော ဗုဒ္ဓဟူးညကော ကြာသပတေးညကော တနင်္ဂနွေနေ့ပါ အမြဲတမ်း ကျွန်မတို့ ဒီ live လွှင့်တဲ့အချိန်တိုင်းမှာပေါ့နော်၊ ကြည့်ပေးတဲ့ အားပေးတဲ့ ခွန်အားပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့ တကယ်ပဲ လှိုက်လှိုက်လှဲလှဲ စိတ်ထဲကနေ ရင်ထဲကနေ ပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ်လို့။ Yawqha navluf-anr, aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Yawqjawr navluf Yaerdawq Khawqnymr pawnae live khar loer ngae, hawcaw naeqlaf-awr, aergaq naeqlaf-awr, aerkhof naeqlaf-awr, tersar gaqlar mya de. Aqyuif nyir cawq maernmr deuq laer bofkhof naeqlaf taef-awq ni guiqlanq huiqsaef mya arlawq. Hawr nae yawqjawr navluf nymrcif ngaq aryamq taef maqngeur arlawq. Ngar jir nar aqnyir saqlaq arsor yaerbof jarjeq jeq nae aqyawf yaerbof guilar gar maqaer, jawrjawr tiqnan ngae nan-anr nae, nyiq nan, smq nan, oeq nan hawr nae jawrnan ngae nan keuvni, cantae cantae haw naeqlaf-eu aqyuif nyir yawqha navluf-anr nuima lafkhoer nae guiqlanq huiq mya laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma, aqyuif nyir deuq de. Teumirnae nymrcif khawfni arlawq, ngaq-euq aryamq nar heu pardmq dmq nae yawmir navluf aer ma arlawq. Yawqjawr navluf ngaq laer gaq kharjav ngae, Yaerdawq Khawq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv pardmq arlawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv pardmq, pardmq heudmq nar arlawq, yawduir ma-aer muiq-eu pardmq pyeuf mae nawr. Ngar jawrnan ngae nan ghaq khar miqlar heu pardmq heudmq lafkhoer dawqtawv-anr jir mae arlawq. Aqyuif nyir deuq, heunav maqtser ghovshaw mawf-awr nae yawqhar yawqha gui mawf nya laer nar khawfni, Yaerdawq Khawqnymr-anr yeurle nya mae de laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf-anr kurcawq ma de. Pardmq dmq nar tiqdmq-eu 150 baf sar nga arlawq. Meuq paw oeka ngae maqaer, pardmq geufmawf nya laer nar khawfni aerle naeq nya mae arlawq. Ngamaf lar-ir kharjanr ngae, aqgeu ngae yamr khawf maqkaq arlawq, pardmq heudmq geufmawf nya laer aer nar khawfni aerle nya mae, aqyuif nyir deuq de. Yawqha Kalizaq mur sheuq ngae maqaer, yaqdeuq-anr larghoe maeq ngae maqaer, yawqha yaq yawqha oeqpaq ma-anr yaerbof garkawv nae tafler nae jamaeq naeq mawf nar khawfni, pardmq dmq lafkhoer nae yawnymr nymr yawluiv luiv yawshaw shaw laer aershaw taq mirnae ja shaw naeq nya mae arlawq. Yawqha gui nar khawfni par ghovshaw dzaeqlar mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Hawr nae tiqdeuq nar laer jawr nga, aqkaq dawq maqgui, aqkaq sanqbof maqgui nya mirnae aqjox janrpaq nga saqlaq ma-awq laer nar beu. Yawqha oeqpaq oeqma arbof jawrgor taq-eu nymr ya nar beu, arbof jan saq-anr nae piqtaeq aryamq laer tsaqlar nga lawr, aqyuif nyir deuq. Heu ngae yamq khawfni yawqha oeqpaq ma nae bi gui-awr nae, yawqha khawf narhaq nya mae laer ghaq bimawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Ngar comment tiqpov haw-a de nymrcif-a de. Aqmeq laer laf nga arlawq, guiqlanq huiqma de. Miqyaer-euq guiqlanq ngar-aq yuf-or, ngeur mae arlawq. Miqyaer guiqlanq ngar aqnyir saqlaq aqsur nga Miqyaer-euq guiqlanq mae arlawq. Tersar gaqlar mya de laer bofkhof naeqlaf khawf guiqlanq huiqma de. Uqduq tanqma arlawq, uqduq tanqma de. Aqnyir yawqghaq navluf-anr nymrcif laer ka gar harlar ur-eu aqnyir yawqghaq navluf uqduq tanqma de. Teumirnae heugar naeq nar arlawq, aqdui ha yawqjawr yawq hawlof-aer video yawnymr nymr laer tiq hmq haw-ir ma arlawq. Aqnyir deuq video yawnymr nymr laer tiq hmq haw-ir ma de. Garkawv par Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv pardmq. Garkawv ngaq, Noraq hawr-eu lawq lawqma, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 6-anr nae 7-anr keuvni. Aqdaq zir jir ngae, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq ghawqmyani nyaqlar baerlar taq-euq mae. Tsawrhaqzaq nyaqlar-eu naeq-aer yawdoer jeq, maqtsaq maqdawr-eu jeq khawf myaqlar luf-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq maqtsaq maqdawr-eu yawjawf yawdoer jeq taef-aer mr gar yamawr ngae, nuima cawv duidui-eu lafkhoer aer-eu, Mirtsaq-euq khoertav tsawrhaqzaq-anr maqbae-eu lawnmr-aq, ghaq law hawr nga laer sharnoeq-eu mae. Tsawrhaqzaq maqmuiq-eu jeq taef-aer mr-awr, iqbax taef-aer mr-eu mirnae, mirtsaq-anr ircuf nae bi danqpymq jir-awr, ircuf nae yatsiq shawr-eu nga laer Miqyaer-anr mqler-euq mae. Aerkhawf, jawflaf ni ghae-eu tsawrhaqzaq khoerdeuq-euq lafkhoer, Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-eu Noraq laer kur-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr-eu mae. Noraq yawshawr shawr-aer daef-eu gar Miqyaer hawmawr-awr, Noraq-euq paeqzaq-anr maqbi shirni bibuq ir-eu nuima tsaq-eu mae. Tiqnan, Miqyaer Noraq jawr-eu gar oe-awr, Noraq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Noraq-or, lawq lawqma tsov-awq. Tsov ghaq nar, nawq-euq miqsawrzaq hawr-eu jeqzaq yawqjeq navluf, tiqjeq tiqguv, tsawrhaq-anr gardanr tsoeq-eu jeq tiqjeq shif guv, lawq lawqma-anr tae ur-awr jawrler-awq. Ngar mirtsaq heusiq-anr ircuf nae bi danqpymq jir-awr tsiqshawr ma. Noraq Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr, lawq lawqma tsov-euq mae. Aqcawq kharmawr-eu deuq iqmalavshav maqjav gar, lawq lawqma tsov nga laer caevlaef kaka-aer yaeqbawq saerlu-aer aqjaf jaf-awr naqgha-eu mae. Miqyaer nae aernaeq-euq lof-aer, Noraq lawq lawqma tsov ghaq-awr, aqyawf-euq miqsawrzaq hawr-eu jeqzaq yawqjeq navluf tae urlef-awr, lawq lawqma-euq lafkhoer jawrler-euq mae. Khoernar, Miqyaer 40 mir 40 nan uqyaer yaerma maqnaqler ni bi yaerle-euq mae. Garkawv heukawv nae dzawgeuf-eu jeq, aqcawq yawdoer jeq taef-aer mr-awr, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-eu khawf, Noraq yawmuiq muiq-aer daef-awr Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu mae. Jaceuq-eu deuvma 5 deuvzaq 4. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, yawcawv jeq-anr nuikhanr shir-eu Miqyaer maqngeur-aer, nawq-euq maeqshi yawdoer jeq maqjav nya-a. Aqyuif nyir deuq arlawq, awqshoe hawdzeur ya video khoer nga nar, garkawv ngaq irkeuv mae de. Noraq hawr-eu lawq lawqma ardanqbae sanqbof deuvma 6 hawr-eu deuvma 7-anr mawrlar mae arlawq. Garkawv teukawv nae tafler nar, dzeurlaf ngaejawr nar beu, tsawrhaqzaq tiqsaef baebae-euq laer garkawv nae aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf maqlawq. Gaqirnar nae aqyawf aqnyir Aqbeqlar tiqsaef-awr nae, tsawrhaqzaq December bae-eu ghaq Gaqirnav arlawq. Nar gar nae dzeur-ir nar, Aqdaq hawr Erbav yaq nuideuq ghawqmya ghaq jawrle-aq laer, yaerbof lafkhoer khawfni tov lof-aer bofanr taq-euq mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe hawghae video khoer nar yawnymr nymr laer khawfni dawqtsuif duimaf-aer muiq-awr dawqtsuif naf-eu video pyeuf mae arlawq. Video teu nar, yaerdawq khawqnymr pawnae arlawq, aqda saqlor tersar ngaeq-awr, ngaq ha video laer lawr yawnymr nymr laer janr nae, sardawq khawqnymr laer bof nar, gar peq gar lef-anr nar, mawrlar mae arlawq. Arjeq video teu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv pardmq laer mawrlar mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, pov khawfni maqsaq ya arlawq, pardmq heudeuq nae mirnae teumirnae, lof bof-anr nar khawfni mawrlar mae laer, yawqha-eu ya yawqha oeqpaq ma-anr video yawnymr nymr laer bi haw-awr nae, aqyawfmaf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tiqjir dzaq nae khawfni yawshuif shuif laer bi haw-awr nae jamaeq naeq nya mae laer, aqyuif aqnyir deuq ghaq bif baw jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae comment bof le-eu yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de, nymrcif aqma dawq nae jir bof le nga. Guiqlanq huiqma de, aqnyir arcaq laer kur nga arlawq. Aqyawf nar, aqyuif-eu laer Miqyaer cawba naeqluf ghaq baq maqbaq ni maeqhu paw le caf-awq laer aernaeq laf nga arlawq. Guiqlanq huiqma de. Bofnaeq le-eu yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Heunar saqlaq arsanq-a laejae-awq de, saqlaq ma-or laer Miqyaer-euq guiqlanq sharluf nae, de, aqmae guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif bof le naeq-eu yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq laf yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Nawmaf nae tov lof bof le mirnae khawfni ghaq tiqtiv ya lar mya ghawqmya pov, ghawqmya pov, ngaq-euq daefzir khawf Miqyaer maqngeur mirnae tsawrhaqzaq pyeuf mir-awq ma, ghawqmya pov ghaq baq baq lar-eu jeq khawf jav mir-a aqyuif aqnyir deuq-or. Aerkhawfni arlawq, heulof-aer live janr aryamq keuvlar ngae, jeq lawr, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq yabif aryamq keuvlar ngae, aqyuif aqnyir deuq nae bofkhof naeqle-eu teu khawfni, yawduimaf-aer ghaq ya lar-eu jeq mir-a laer ghaq lanqlar maeqhu paw le caf nyani gharduq lawr, aqyuif aqnyir le caf ni aermawf jeq-aq, ghaq tiqtiv-anr nar beu aqdui ghaq le ganr nya, le ganr lef khoer-aq, kawrjaeq mya lawq. Ghaq baq baq nar le nmr gar nae arciv maeqnanq gar lof dur lawq. Aerkhawfni nawmaf yaerdawq khawqnymr pawnae yawqjawr navluf live kharjanr ngae, candae cantae-awr naeqlaf-awr ghaq bifnaeq laf-eu yawduimaf-aer guiqlanq huiqmya laer tiqpov paraer naeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, lar-awr de nymrcif hawnaeq laf yawqha nar khawf guiqlanq huiq lof-aer, lar-awr nuideuq yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma te. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe hawdzeur yaq-eu video-anr tafler-awr nae aqduimaf ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Ngaq nae laeqhmq laf arlawq. Aqyuif aqnyir deuq maqaer, ngaq daefzir-anr ghaq ya lar-eu lof-aer nymrcif hawnmr aqyuif aqnyir daefzir khawfni tiqjeq dzaq-awr nae Miqyaer nuima-anr toeqciv-awr nae yawshawr saflar gar mr mae laer ngar jan ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr nymrcif khawfni Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nae ghaq tiqtiv par lanqlar-awr nae aqyuif aqnyir deuq khawfni maeqhu paw le taf le ganr le nya-eu yawqha navluf pyeufluf-ur laer aermawf jeq pyeuf ma arlawq. Narhaq luf ma te saqlaq ma-or, guiqlanq huiqma te lawr, guiqlanq huiqma te, guiqlanq huiqma te. Teumirnae Miqyaer yaerbof yaerdawq ghoe nae ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Heugar nar arlawq, aqyuif aqnyir deuq, uqshoe hawdzeur yaq lof-aer arlawq, Noraq hawr-eu nymrcif nar arlawq, nymrcif ghaq yurgeuf garkawv uqdzan nar, Noraq hawr-eu lawqlawqma-euq garkawv arlawq. Noraq hawr-eu lawqlawqma garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma aqyuif aqnyir deuq de. Noraq nar myavmyav tiqpav siqnya mae arlawq. Yaerbof yawoer ardanqbae sanqbof heugar Noraq garkawv nar deuvma kof deuvma shif heugar mawrlar nga. Noraq-anr Miqyaer nae lawqtsov garkawv lawqbi tsov garkawv lawr. Nar Noraq-eu daefzir nar, aqyawf daefzir yawduimaf-aer zanqler paq ghae nga aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, Aqdaq hawr Erbav, aqyawf aqli nyiq ghaq Gaqirnav hawr Aqbeqlav arlawq. Gaqirnav nae aqyawf aqnyir Aqbeqlav diqsaef ghaq nar, Aqdaq hawr Erbav yaq ghawqmyani jawrle-awr nae, heugar Noraq-euq zir arlawq, Noraq zir deuvma kof deuvma shif larkeuv nar, Aqdaq hawr Erbav shir jir-awr nae, tsawrhaq ghawqmyani jawrlar-awr nae, aqjeq pyeuflar nga laer aernar, tsawrhaqzaq yawqha khardaef mawf lof-aer daef, kharpyeuf mawf lof pyeuf hawr nae, aqbur yawmuiq muiq laer hawmawr nar-awq ni, yawqha nuima kharjav lof-aer sheuq, yawqha kharjanr mawf lof-aer janr laer lawr. Heulof daef-a aryamq pyeuf nga. Nawr-aq zir heugar de. Teumirnae aqyuif nyir deuq, tiqgar Miqyaer geur siq khoer, yaerbof diqter gui-ir ma arlawr. Tsawrhaqzaq myaqlar-eu naeq-aer yawdoer jeq maqtsaq maqdawr-eu jeq khawf myaqlar luf-eu mae. Tsawrhaqzaq maqmuiq-eu jeq taef-aer mr-awr, iqbax taef-aer mr-eu mirnae, mirtsaq-anr ircuf nae bi danqpymq jir-awr, ircuf nae ya tsiqshawr-eu nga laer Miqyaer-anr noeqler-euq mae. Aerkhawf, jawvlav ni ghae-eu tsawrhaqzaq khoerdeuq-euq lafkhoer, Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf Nawr-aq laer kur-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr-eu mae. Arlawq, aqyuif nyir deuq garkawv yaerbof heudeuq lafkhoer arlawq, tsawrhaq myaqlar-eu naeq-aer yawdoer jeq khawf maqtsaq maqdawr jeq, yawdoer jeq maqtsaq maqdawr jeq khawf myaqlar luf. Nar, tsawrhaqzaq maqmuiq-eu jeq taef-aer mr-awr iqbax taef-aer mr-eu mirnae, mirtsaq heu ircuf nae yabi danqpymq-aer ya tsiqshawr nga laer Miqyaer-anr noeq le nga. Miqyaer lawr, aqyawf yaerbof lafkhoer aqjox aertaq nga nar, tsawrhaqzaq-anr maqbae lawnmr-aq laer khawf noeqlar nya jeq Miqyaer nya. Aqjeq mirnae nar, aqyawf nae bae-eu tsawrhaq taq, aqyawf nae bae-eu taq-awr, Miqyaer aqyawf nae cawqcawq taq-eu laer lawr, ghawqmya jeq Miqyaer yawmuiq jeq ghawqmya jeq laeqhmq taq. Aerkhawf nae arsaq saq ngae tsawrhaqzaq iqbax mr-awr, Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni iqbax mr-awr, arsaq saqlar ngae iqnan Nawr-aq zir larkeuv ngae-aq, tsawrhaqzaq myaqlar lof-aer iqbax khawf myaqlar, yawdoer jeq khawf myaqlar. Aqyuif nyir tiqdeuq navluf gar narhaq dawq ja-eu baq. Aqdaq hawr Erbav-ir nae tsawrhaq aqjox myaqlar nae tsawrhaq teu maeqmya jawrlar laer narhaq-eu deuq khawf jawr mae aerlawq. Ngaq-anr khawf bi narhaq haw ma. Aerkhawf ni, nymrcif nar, aryaq yawnymr nymr laer ghae mirnae teunav nar laer laer yaef maqpar le, jaqma aqyuif nyir deuq de. Nawr-aq daefzir nae aqdui ghaq tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Nar, heu ngae yaq-anr tsawrhaq myaqlar-eu mirnae, maqtsaq maqdawr jeq yawdoer jeq maqmuiq jeq dawqtawv javlar-eu mirnae Miqyaer aqjox noeq nae ngaq nar tsawrhaq yaq-eu deuq ircuf nae ya tsiqshawr jir nga laer lawr, ircuf nae ya tsiqshawr jir nga laer Miqyaer-anr noeqler mae. Aerkhawf ni khoer lafkhoer nae arlawq, Miqyaer-anr noeqler nae-aer, khoer lafkhoer tsawrhaq khoermyav lafkhoer nae Nawr-aq laer kur-eu heughaq nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf-awr nae, aqyawf-anr aqjeq dzawgeuf nya nga nar aqyawf Miqyaer-anr aerdawq narhaq geuf tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu nga laer mawrlar aqyuif nyir deuq. Teumirnae arlawq, dzawgeuf tif yawdoer tsawrhaq arlawq, Nawr-aq hawr-eu lawqlawqma garkawv-anr nae dzawgeuf tif yawdoer tsawrhaq, Nawr-aq-eu daefzir arlawq tsawrhaq teumyav myav-aer myaqlar, yawdoer jeq yawjawf jeq teumyav jav mirnae aqyawf tsawrhaq heudeuq-anr hawngae, aqyawf-eu daefzir khawf aqjox-aer Miqyaer dawq narhaq narhaq aqjox-aer daef ngaq heu laer sharnoeq par khawf ghae aqyuif nyir deuq. Iqnan arlawq, iqnan nawq-eu ngaq-eu daefzir, nawq-eu yawqjir ngaq-eu yawqjir hawr nae, yawqha gar mr taf-eu jawrduq jawr-a maqaer, lafnyir paw maqaer, yawdoer tsawrhaq jawr mae laf nar, jawr mae aqyuif nyir deuq. Nar, aqjox ghae nga nar, yawdoer arlawq yawqha daefmawf daef, yawqha khar pyeufmawf khar daefmawf lof daef taq. Arsaq saq-aer ngae aqjeq-anr siqlar nga nar, Miqyaer-anr maqjan, Miqyaer-anr dawqpae maqtaq ni, Miqyaer yawqha-anr baenaeq laf-eu Miqyaer ghaq-anr lawr, maqnoeqpoeq maqsiq nya mirnae, aqyawfmaf daefzir ชีวิตตัวเอง, aqyawfmaf daefzir, aqyawfmaf laqkhaq caerlar par ghae jeq, aqyawfmaf khar daefmawf lof khar mrmawf lof ya mr, khar daefmawf lof ya daef nar nuikhanr shir-eu. Iqnan nyirsawq nga, nuikhanr shir shir yawdaef daef laer garkawv nae tafler nae khawfni ghaq bif ma arlawq. Nyirsawq haw deuq aqyuif nyir deuq khawfni yagaq yawqha navluf khawf siqnya taef arlawq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq daeflof-aer taqdaef laer aertaq. Nar, nymrcif heugar jeq Nawr-aq hawr-eu lawqlawqma garkawv nae, iqnan dzawgeuf tif yawdoer tsawrhaq laer nar, Miqyaer-anr maqsiq nya, yawqha khar daefmawf laer daef, yawqha khar pyeufmawf lof pyeuf-eu teu-aq, Miqyaer-anr dawqpae maqtaq ni Miqyaer-anr maqsiq nya mirnae nga laer mawrlar nga aqyuif nyir deuq. Nar teumirnae yawqha-eu yawqjir lafkhoer yawqha-euq maernmr, yawqha ghoercawq, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq ghawqmya pov arlawr ghaq doer laer nga, nawr nuiv doer laer nga, nuima khawf ja laer nga laer khawfni ngaeq-eu yagaq-eu deuq-awq jawr yawqha khawfni bingaeq haw deuq khawf jawr paq. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq, nymrcif arlawq, Nawr-aq-eu daefzir-anr nae, Miqyaer Nawr-aq-anr, Nawr-aq Miqyaer-eu dawq narhaq-awr nae aqjox janr nae aqyawf daefzir guiqlanq pyeuf garkawv nae aqduimaf dzawgeuf gar nae yawdoer tsawrhaq arlawq, dzawgeuf gar nae arlawq, dzawgeuf tiq yawdoer tsawrhaq, nawr aqjox-aer tsawrhaq pyeuf le. Khoermyavni, tsawrhaq khoermyavni khardaef mawf-eu taef khar mr mawf lof khoer lafkhoer nae, nawr-aq Miqyaer dawq narhaq jeq. Aermawf-eu jeq-aq, nawr-aq aqjeq mr shar khawf, aqjeq ngaeq tmr khawfni Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae mr nga laer siqlar nga arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nawq-eu daefzir lawr, nawq-eu yawqjir lafkhoer nawq-eu gar mr duq, nawq-eu daefzir aqgeu dzerdzaq-anr khawfni, nawr yawdoer tsawrhaq yamawr taef-a arlawq. Aerkhawfni yawqha ghaq lawr, nawr ghaq nuima dawrcoe taq-eu Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae mr nar arsaq saqlar ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, yawqha baqdanae yawqha khawf guiqlanq sar-anr nae aqcawq khawf guiqlanq pyeuf nga aqyuif nyir deuq. Yawdoer tsawrhaq nae nawr yamr taf ngae, aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq nae nawr yamr taf ngae, yashar taf ngae, yangaeq dawq ngaeq dawqtmr mrlar-eu irshar-eu gar nae beugar mir-a lawr aqyuif nyir deuq. Tiqdawq nar, heu-aq Miqyaer maqya ler-a laer aernar khawfni uir deuq huiqdui jawr mae lawr. Nawr Miqyaer mawrnya laf laer khawfni narhaq lar deuq khawf jawr mae. Aerkhawfni, nawr ngar yasiq nya jeq-aq, yawqha Miqyaer-anr dawq narhaq-awr Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae mr nar, arsaq saqlar ngae, Miqyaer aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dov-a ni, nawr ngaq daefzir nymq-anr nae gar mrnya nga aqyuif nyir deuq. Teumirnae Nawr-aq-eu daefzir arlawq, yawdoer tsawrhaq-euq lafkhoer ghanrcae aqyawf yajawr ngae, aqyawf mrshar ngae, yawdoer maqaer, shaq-eu aryamq yatanq puq-a nar, yatanq puq paq ngaq nae noeq-a. Maqdur le mirnae lawr, maqjan tsawrhaq lafkhoer yadaef yajawr mirnae, yawdov dov laer beugar nga aqyuif nyir-aq, aqcawq yawdoer khawfni ngar maqdoer, aqcawq ngaq-anr aqjeq janrlar khawfni ngar Miqyaer lafkhoer nuima taq-awr Miqyaer ngaq-anr, ngaq nae jawr nae Miqyaer ngaq-anr yasiq tsawrganr bifnaeq, Miqyaer ngaq-anr ghaqlanq naeqlaf mae laer, haeq khoer jirdzaq-anr nae, aqdui ha lawr, aqdui ha daefzir yacaer mrnya nga, nawr yacaer geuf nya. Teughaq doer khawf ngar maqdoer laer lawr, yacaer geuf nya nga aqyuif nyir deuq. Teumirnae arlawq, nymrcif ghaq bifmawf nya. Yawdoer tsawrhaq yamawr khawfni nawr maqdoer ni, nawr ghaq baq maqbaq ni, Miqyaer lafkhoer ni jan anr-eu laer ghaq bifmawf mir aqyuif nyir deuq arlawq. Heugar nae arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 6 deuv yaq 5 lafkhoer lof aertaq-euq mae. Yahweh Miqyaer mirtsaq-euq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq yawcawv jeq mr duidui-awr, nan-anr nae maqcaevler ni nuima-euq lafkhoer yawdoer jeq mr-eu garkawv taef-aer, nuinoeq sharnoeq luf gar yamawr-euq mae. Yarmof lafkhoer dawrcoeni aertaq arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 6 deuv yaq 5 lafkhoer, nuinoeq lafkhoer yawcawv navluf maqmuiq-eu jeq taef sharnoeq, nuinoeq sharnoeq luf, yawdoer jeq taef-aer nuinoeq sharnoeq luf gar Miqyaer yamawr-euq. Aqdui-aq nuinoeq haw ghawqmya jeq noeq nya nya aqyuif nyir deuq, nuinoeq caer-eu lar nae, yawmuiq yawdoer or aqjeq, yawmuiq yawmuiq hawr yawdoer aqgeu jeq myaqdzaeq nga laer aernar, yawdoer jeq myaqdzaeq paq. Nuinoeq gar guirdeuv deuv lar-euq lawr. Aerkhawfni nawr ngar ya tsergeuf nya nga. Iqnan nawr-aq zir khawfni, yawdoer tsawrhaq jawrganq nga aqyuif nyir deuq, tsawrhaq yaq myaqlar lof-aer, yawmuiq mr tsawrhaq navmaqtser yawdoer mr tsawrhaq myaqdzaeq mirnae, yawqha khardaef mawf lof daef kharpyeuf mawf lof pyeuf tsawrhaq myaqdzaeq mirnae, teumirnae Miqyaer arlawq, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq yawcawv jeq mr duidui-awr, nan-anr nae maqcaevler ni nuima lafkhoer yawdoer jeq taef-aer sharnoeq luf mirnae, nan-anr nae, nan-anr nae maqcaevler ni laer aertaq, yawdoer jeq sharnoeq luf. Teugar arlawq, aqyuif nyir deuq, narhaq mawf-eu jeq-aq, iqnan nawr ngaq daefzir nawr sharnoeq nuinoeq noeqluf ngae, yawmuiq jeq hawr yawdoer jeq aqgeu jeq sharnoeq myaqdzaeq nya. Yawdoer jeq laer aernar beu, yawqhar yawqha hawteq khawf-anr, yawqhar yawqha maqjanr nya khawf-anr, yawqhar yawqha nuinoeq khoer lawr, maqngeur jirdzaq-anr noeq lawr, aqyuif nyir deuq, nuinoeq lafkhoer maqngeur khoer jirdzaq-anr noeq nar heulof ir nga. Yawqha khar noeq lof-aer myaqmyaq tiqpav can tae nga. Nuinoeq heu guirdeuv yawdui ma yadeuq nga, maqmuiq-eu jeq, maqmuiq-eu jeq, yawdoer jeq, yawjeq majeq arlawq, ngar ngeur baf heuloq mirnae ngeur baf khoeq ma laer noeq nar, nuinoeq hmq-anr caev anrlar saq ngeur baf khoeq, aqgeu jeq khoeq paq ma, aqjox khoeq paq nga, armyav baf khoeq paq nga, aqjox janr paq nga laer, yawdoer jeq heu noeqtsaf ghae lawr, boftov tov tov-aer noeqtsaf ghae sawr nar-euq ir mae taq nuinoeq gar nae ir-awr nae arsaq saq-ir ngae, maqmr dov maqshar dov laf khawfni, ardzaeq noeq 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 nar arsaq saq-ir ngae-aq, mr dov shar dov laf gar irkeuv nga. Teumirnae arlawq aqyuif nyir deuq, yawqha nuinoeq hmq-anr aqduimaf yawkhav khav-aer yayanr-a. Nuinoeq heu maqyanr nar, nuinoeq ardzaeq noeq nar, maqpyeuf lar gar nae ardzaeq noeq mirnae pyeuflar nga. Pyeuflar nga. Nar, haiq laer lawq. Nuinoeq heu, yawqha ngar mirtsaq yeur mawf nya, nymr jav mawf nya, nymr tsov mawf nya laer aernar, maqngeur jeq awr-eu mirtsaq heu janrnya ni ngar aqgeu jeq mr paq nga, aqjeq janr paq nga laer maqngeur jeq jar nae pyurshuir pov maqngeur lawr, aqyuif aqnyir deuq. Haeq laer, mirtsaq yeur mawf nya, nymr tsov-awr nae yawqjir laqkhaq caer tiqkawv lof jawr mawf nya laer, mirtsaq yeur-awr nae nymr tsov jav mawf mirnae, nar mirtsaq yeur-awr nae nymr jav mawf nar nawr bawqtov yatov nga. Miqyaer lafkhoer nuijan-anr Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, aqdui ha mirtsaq heu yeur nyani Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yamr yashar nga. Nar, haeq laer yanoeq nga. Aryamq tsaqlar nar ngar, Miqyaer aryamq tsaqlar nar Miqyaer ngaq-euq mirtsaq bifnaeq laf-awr nymr khawf bi tsov nya naeq mae. Haeq laer nar, haeq laer nae yawq nga, ngar mirtsaq yadzeur ma, ngar nymr yadzeur ma. Yawqha aqjeq geufmawf nar nuinoeq khoer lawr, yadzeur ma laer Miqyaer-euq lafkhoer nuijan-anr nae nawq nae nan dovler nae ngaeq-eu dawq khoer arsaq saq-ir ngae pyeuflar nga. Aermawf-eu jeq-aq, yawqha yawdoer jeq taef noeq-aer nae, eu laer ngar mirtsaq jav mawf mir nymr tsov mawf mirnae, ngar ngeur baf heulof pov-aer ma, heulof pov ma, heulof jan ma, heulof jaqmyawf myawf ma laer nuinoeq khoer noeq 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 nar, heulof janrpaq maqsiq-anr noeq noeq nae arsaq saq-aer ngae nuinoeq khoer mrdov shardov laf nga. Arsaq saq-aer ngae yawqha daef-ir khawf, arsaq maqsaq muiq nya ni pyeuf-ir nga. Nar, nuinoeq khoer Miqyaer-euq nuijan taq, Miqyaer aryamq tsaq nar ngaq-anr mirtsaq bifnaeq-awr nymr khawf bi tsov nya. Nar haeq laer ya, ngar Miqyaer lafkhoer nymr mirtsaq khawf yadzeur, nymr khawf yadzeur ma. Yawjeq majeq ngar ngaq-euq daefzir nawqha narhaq mawf-eu deuq khawf jawr paq. Saqlaqma-awr nawr lawr nae laer jeq ngar nymr baf maqjav arlawq, ngar yaerdawq khawqnymr jawr-eu passport nae jawr-eu, passport nae jawr mirnae haeq laer haeq laer, it's a challenge nar beu, ngaq gharduq beu yawduirma-aer yawduirma-aer maqpyeuf ler nya-eu lawr, aqyuif aqnyir deuq pyeuf ler garma maqda tsawrhaq nae sharnoeq nar, ngar haeq laer Miqyaer-awr ngaq-anr baf bafca caw yamawf mir-a. Arni haeq laer nya nga, passport nae janr deuq-aq baf yanya garma maqdanr-a laer-awr. Aerkhawf ni ngar haeq laer, heu nar beu government lartaqba nae khoflar byaf jav dzeur nga lawq, passport nae jawr deuq nar, baf aqjeq maqya laer. Aerkhawf ni ngar haeq laer, ngar lartaqba nae khoflar byaf jav-eu gar lavcawv-eu lavpyav-eu laer maqngeur. Aerkhawf ni ngar haeq laer, Miqyaer lafkhoer nuijan-anr nae Miqyaer aryamq tsaqlar nar ngaq-anr baf yani janr garma pannaeq laf mae laer lawq. Baf haeq laer nymr ngar yawjawr navluf guiqlanq shar ngae haeq laer shar aqyuif aqnyir deuq-or, ngar baf yadzeur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr baf bi yadzeur mirnae guiqlanq huiqma. Ngaq-anr mirtsaq khawf bifnaeq lar, nymr khawf bifnaeq lar dzeur mirnae guiqlanq huiqma. Aernaeq nar sharnoeq nar yawqha-awr sharnoeq nar-e, baf khawf aqjox yanya-eu, mirtsaq khawf aqjox yeur nya-eu, nymr khawf aqjox tsov nya-eu laer lawq. Aernaeq nar tiqjeq garma maqdanr. Ngaq-euq daefzir aermawf geuf ma aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni ngar jan tiqjeq-aq, ngaq nae yataq-euq Miqyaer-aq, mirtsaq khoertav nae huiqdzaeq dzaeq-eu yawqjeq navluf jav-eu Miqyaer-eu, ngar yataq mirnae ngar Miqyaer-euq yamiq pyeuf mirnae, aryamq tsaqlar nar Miqyaer aqyawf aqbur-anr laeqhmq naeq mae, janrnaeq mae. Teumirnae ngar jan tiqjeq aerlawq, heu nar, nuinoeq noeq nar yawdaef or maqjan nya maqya nya, ngar nawr-aq tiqjawr maqpar ya nya mae, maqpyeuf ler nya maqjanr nya laer heulof tae noeq nar tiqjawr maqpyeuf lar nga aqdui-aq nuinoeq deuq. Nar, yawtsaq yawdawr lafkhoer lawq, Miqyaer lafkhoer nawr nuijan-anr nae noeqpov noeqpar yawqha khawfni lawq, sharsuq jawr maqngeur, aqyuif aqnyir sharsuq jawr nae mqtav mirnae bof laer gale nmr maqngeur nga lawq. Yawqha yamr dzerdzaq, yawqha yalaejae dzerdzaq, yawqha Miqyaer lafkhoer nuijan-anr nae nanr nae, Miqyaer nae cawqcawq-awr nae, Miqyaer lafkhoer nawq nuijan teu artiv yagor lar yahuiq lar nga. Teumirnae nuinoeq heu yawduima aqyuif huiq nga laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf nya aqyuif aqnyir deuq. Nuinoeq lawr aqdui ha nuinoeq heu yawduima aqyuif huiq-a. Teumirnae nymrcif hawnmq aqyuif aqnyir deuq-anr aernaeq mawf-eu jeq-aq, nawq-eu nuinoeq heu yawdoer jeq noeq laf, maqngeur nar nawr yawmuiq jeq noeq laf. Nar haeq laer tiqdav nar, saqlaqma niqniq teu-aq baf khawf maqjav gar mirtsaq khawf jeuv yeur nymr khawf jov tsov nya laer, nawqha aer noeq taef maqngeur aer deuq khawf jawr paq. Aerkhawf ni ngar jan tiqjeq-aq arlawq, heu nar ngar Miqyaer lafkhoer nuijan taq-anr nae sharnoeq arlawq, aernoeq, ngar Miqyaer ngaq-anr baf bifnaeq dzeur mae, ngar baf ya dzeur ma. Ngar mirtsaq khawf yeur dzeur, nymr khawf ya dzeur ma. Aqjeq mirnae nar, yawqha yamawf-eu yawqha nuikhanr maqngeur, aqcawq-anr khawfni guiqlanq pyeuf ma. Miqyaer ngar yur ya, mirtsaq yeur nae yur tsov mawf taq yawqha gharduq taef maqngeur lawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq heu khawf ir nyani gharduq, yawqha maernmr aqyuif aqnyir deuq mae-aer, aqkaqzaq gharduq mae-aer guiqlanq pyeuf jawrduq pyeuf mawf mir-a Miqyaer-or. Miqyaer Iqnan heu tiv keuv ngaq-anr sheuqkeuv laf. Ngaq daefzir heu navmaqtser artiv gorlarni Miqyaer ngaq-anr sheuqkeuv naeq mae laer ngar Miqyaer lafkhoer nuijan taq ma. Nar yawdoer nuinoeq yawdoer deuq caev-anr lar mae nar, caev-anr lar mae. Nyir nyir deuq-anr guirdeuv yadeuv lawr, guirdeuv yadeuv nuinoeq heu yawdoer ma ya gar gar mirnae guirdeuv yadeuv ghawqmya jeq jav. Aerkhawf ni nawr arsaq saq-aer ngae-aq, nawr yawdoer jeq nae bi ghaqler laf maqngeur nar, yawmuiq jeq nae bi ghaqler laf. Nawq nuinoeq teu arsaq saq-aer ngae nawr aqgeu jeq-anr bi baeqler le lar nar, nawr ngaq nav jav nga. Teumirnae ghaq bimawf nya. Nawr-aq-euq daefzir arlawq, nawr-aq-euq khoerngae yaq-anr nar, yawdoer jeq maqmuiq jeq mr-eu, nuinoeq noeq gar nae yawdoer jeq taef noeq-eu tsawrhaq naeq-aer nawr-aq heugar keuq-aer khawfni nawr-aq-euq daefzir yawdov dov laer aqyawf nuijan khoer navni huiq nga. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir nawr Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq aqgeu jeq nae yamr taf lawr khawfni nawr dawqpae taq-eu, nawr Miqyaer-anr dawqpae taq nae mr nar nawq nuinoeq teu yawmuiq jeq dzaq-anr noeq nar Miqyaer ngaq-anr heu navmaqtser muiq laeq noeq nar aqyuif nyir deuq, yawqha nae noeq lof yawqha nae ngaeq lof-aer pyeuflar nga. Aqjeq mirnae nar nawq nuijan teu lawr, Miqyaer arsaq saq-aer ngae-aq zanqler paq-aer gar mrnaeq nya nga. Teumirnae nymrcif ghaq bifmawf mir-a de aqyuif nyir deuq arlawq. Nar, heugar arlawq, nawr aqlawq tsovlaer ngae tsawrhaq deuq dawqtawv aqyawf-anr ghawqmya ghaq caevlaef ka. Teumirnae heu lafkhoer arlawq, nawr aq laer kur-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr. Nawr aq laer kur nar, ghaqnaq naq-eu laer aermawf nga aqyawf dawqtsuif nar. Nawr aq arlawq, nawr aq yawshawr shawr-aer daef-eu gar, Miqyaer hawmawr nawr aq-euq paeqzaq-anr maqbi shirni bibuq ir-eu nuima tsaq-eu mae. Jeq aqyuif nyir deuq, Miqyaer nuima tsaq nga. Iqnan arlawq Miqyaer nawr aq-euq daefzir-anr dae bibuq ir mawf ngeur. Iqnan nawq ngaq-eu daefzir khawfni bibuq ir mawf nga. Buq ir mawf nar aqjeq yanr nga nar yawshawr shawr yadaef nga. Nawr aq-eu daefzir arlawq, haeq laer yaerbof lafkhoer teulof-aer nawr aq yawshawr shawr daef gar Miqyaer hawmawr laer aertaq, Miqyaer hawmawr ngaq. Tsawrhaq yawdoer ghawqmya-eu jawrgar nae arlawr laer Miqyaer nuima-anr coeqtanq ler coeqtuv ler-euq lawr arlawr nawr aq heughaq ngaq-anr gaq-eu ngaq aerdawq narhaq gar nae, hawr nae aqyawf daefzir yawshawr shawr daef gar or Miqyaer nuima nuikhanr shir-awr arsaq saq-aer ngae Miqyaer aqjeq nga, nawr aq-anr Miqyaer hawmawr nawr aq tiq ghaq taef maqngeur, nawr aq-eu baqdanae aqyawf paeqyaq yaef ghaq luf bibuq ir-aq. Miqyaer nya-eu nawr aq yawshawr shawr daef mirnae jeq aqyawf paeqyaq-anr bibuq ir-eu Miqyaer nuima tsaq. Aqyuif nyir deuq, iqnan arlawq ghaq bif ma. Iqnan nawr Yeqsur Kali yadzeur maqlaq? Yadzeur nar nawr taef maqngeur, nawq-eu yawqjir lawr, nawqda nawqma, nawqbur nawqli, nawqghoe nawqmeuq nawq yawqjir lawr yawqha navluf Yeqsur Kali hageuf jawr Miqyaer-eu yaq pyeuflar dzeur mae laq? Maqpyeuflar nar-awq ni nawr taef-aer nawr nawq gharduq taef-aer maqya sharnoeq nga. Miqyaer lawr, yawqjir lafkhoer nawq-anr bi parlar nar, nawr ardanq bae ghaq Yeqsur Kali hageuf ghaq nar, nawq-eu baqdanae nawq-eu yawqjir jir nani bibuq ir mawf nga Miqyaer. Aerkhawf ni nawr aqjeq ya janr nga nar, nawr yawshawr shawr yadaef nga. Nuinoeq gar nae maer mrshar ngaeqtmr irlar yawqjeq navluf yawshawr shawr-aer yadaef nga. Aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yamr nga. Heulof aernar, nawr aq yawshawr shawr daef, nawr aq nuima maqpaer nya laf, tiqjeq maqaer laf, jaqmyawf myawf-a laf. Heulof aermawf jir maqngeur-a lawq. Aermawf-eu jeq-aq, nawr aq daefzir aqjeq mr-eu shar lof khawf ni, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu mirnae arsaq saqler ngae-aq, Miqyaer aqyawf-anr dawqpae taq-awr aqjeq janr khawf aqyawf narhaq aqjeq mr khawf Miqyaer yawshaef kharsaef gharduq ma, aqjeq gharduq aqjeq janr khawf Miqyaer gharduq ma laer noeq-aer nae kharjanr-eu yawqjeq navluf Miqyaer guiqlanq bif-eu. Iqnan nawq ngaq daefzir ghaq bif mawf mir-a, aqyuif nyir deuq de. Nawr Yeqsur Kali yadzeur nar, nawq yawqjir hawr nae nawq maernmr, hawr nae nawq garjir gar tawq jawr-eu tsawrhaq, hawr nae aqkaqzaq, hawr nae tsawrjeuq yawqjeuq navluf gharduq, Yeqsur Kali ya-anr Miqyaer jawr paw ghoflarni Miqyaer bibuq ir mawf nga. Nawq ngaq-eu daefzir-anr yuf-anr nae Miqyaer bibuq ir mawf nga. Iqnan ngaq-eu daefzir nymrcif รายการ gar jawr nga lawr, nymrcif ngar aernuq nga lawr, ngaq-eu daefzir buq lof-aer aqyuif nyir deuq khawfni, buq ir dzeur deuq khawfni, nawq baqdanae aqcawq khawfni buq ir ni, nawr guiqlanq pyeuf nya lof-aer maqbuq ir deuq jawr nar-awq. Aermawf jeq Yeqsur Kali-anr maqhageuf nar khawfni, nymrcif hageuf lar-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma, aqyuif nyir deuq de. Yeqsur Kali hageuf jawr nar aqdui-aq daefzir aqjeq mr khawf shar khawf yawshawr shawr-aer laer daefnya mrnya sharnya ngaeqnya turnya larni, yawshawr saflar aqdui-aq nae jawr nae cawba naeqlaf mae laer aernaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq, aqyuif nyir deuq. Heugar nae nar, nyiq jeq tiqjeq arlawq, jawrgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf. Arlawq, nawr aq daefzir Miqyaer-euq dawq narhaq geuf. Yaerbof tiqdeuv gui ma arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 6 deuv yaq 15 nae 16 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawr lawq heulof-aer tsov-awq. Yawmanr paw 300 cav, yawdzer paw 50 cav, yawgor paw 30 tsav byanni tsov-awq. Lawq tsov ngae, yawshaef bi anrlar-eu gharduq, bae-anr maqturler-aer tiqcav bi kar-awq. Bae-anr maqturler-aer tiqcav bi kar-awr, markhaeq bi danr-awq. Lawq-eu ghovkhaeq-aq, pyawqma pyawq-anr bi danr-awr, laftav ghanrcae lafov laer smq tiv tsov baw-awq. Heugar hawngae lawq, Noraq-euq lawq nar smq tiv nga, smq tiv bi tsov nga. Miqyaer nae Noraq-euq lawq-anr lawr, smq tiv bi tsov-eu nar, Noraq aqyawf armyavni ya tsov laer Miqyaer aqyawf-anr yawduima-aer aershaw naeq nga. Nawr lawq aqjox ya tsov-a laer lawr. Aermawf-eu jeq-aq, yawmanr paw laer nar, yawmanr paw 300 tsav nar, yawdzer paw nar, yawmanr narbo yawdzer narbo heulof nga lawr, yawdzer paw 50 tsav hawr nae, yawgor paw 30 tsav. Aermawf jeq-aq, yawmanr lawq-eu yawmanr nar, yawdzer narbo garjer paw laer karpyanr za yawdzer paw nar, 50 tsav hawr nae armanni yagor-eu laer narbo yawgor paw nar 30 tsav nar, larghov nar, Noraq-euq lawq arlawq, larghov nyiq ghov jav taef. Larghov ghov ma tiq ghov hawr-eu, lawq-eu ghanrcae kaq nyiq pav, laftav paw ghanrcae kaq nyiq pav larghov yaq tiq ghov laer jav nga. Heugar banq-anr maqtuvler ni arlawq, maqtuvler ni tiqcav bi kar-awr markhaeq bi danr-awq nar, laftav paw, lawq-eu laftav paw nar markhaeq aryaer taef-aer tiq hmq danr nga. Nar, lawqlawq ma khoer paqtuv yaf laer nga lawr, larghov ghov ma nar tiq ghov hawr-eu, lawq-eu laftav tavsaq arlawq, laftav tavsaq larghov yaq tiq hmq laer marpaef nyiq gar danr taef nga. Dzer daq tiqgar marpaef maqjav lawq, khoer armyav tiv nga nar smq tiv bi tsov nga Miqyaer, artiv smq tiv bi tsov nga. Laftav ghanrcae lafov laer lawr smq tiv bi tsov nga. Nar, Miqyaer arlawq, lawq her tsov-awr nae, Noraq-anr aqjeq aernaeq nga nar, aqyawf armyavni bi tsov-awr, aqjox ya tsov-awr, aqjox hawr-eu aqjox ya janr laer Noraq-anr lavlav duq yawrni yawduq yawcir cir laer Miqyaer Noraq-anr aernaeq nga. Teumirnae Noraq aqyawf laeqhmq nga, lawq tsov gharduq arlawq. Noraq hawr-eu aqyawf aqli smr ghaq, Noraq miqyaq aqyawf aqli smr ghaq hawr-eu aqyawf-euq keuqma arlawq smr ghaq dawqtawvluf nar, yaef ghaq arlawq. Nar, Noraq Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-awr, Noraq Miqyaer nae aryamq yuf-eu Miqyaer dawq narhaq-eu teu, aqcawq taef-aer maqngeur aqsur ghaq khawf mawr nga nar, aqyawf pyaq yawfjir khawf siqnya nga. Teumirnae aermawf jeq lawq tsov gharduq Noraq tiq ghaq-anr taef Miqyaer panmaeq lof khawfni, Noraq nae aer-eu dawq-anr aqsur ghaq jan nga nar, aqyawf-euq pyaq yawqghaq navluf jan nga. Aerle nar, Noraq nae, Miqyaer nae Noraq-anr doetom laer lawq dawrcoeni Noraq tiq ghaq aernaeq khawfni Noraq nae aqdui pyaq lawq ya tsov ngar de laer aernaeq ngae-aq, aqyawf-euq miqyaq, aqyawf-euq yaq hawr aqyawf-euq keuqma aqyawf aqcu nga lawq. Tiq ghaq or lawq ya tsov-a laer, nar tiqjeq uqyaer khawf maqjav gar lawq ya tsov-a laer laer, yaerbof lafkhoer khawf yanler paq-aer aerkhof taq laer maqjav arlawq. Yaerbof lafkhoer jir maeq-aer taq. Aermawf-eu jeq-aq, Noraq hawr aqyawf pyaq Noraq nae ngaeqghae-eu dawq heu, aqyawf aqli aqyawf miqyaq aqyawf aqcu deuq khawf dawqtawvluf dawq-or maqdawr ni hageuf nga. Nar, yanler paq-aer ghae tiqjeq-aq arlawq, aqyawf aqda nae kharaer-euq lof-aer lawq khoer tsov khoer aqyawf aqli smr ghaq dawq tiqdawq maqtmr ni tsov nga. Noraq Miqyaer nae aqyawf aernaeq Noraq teu lawq tsov armyan gar-aq nar 100 khof aer ghaq gaq-iq nyir deuq maqtaef ni lawq teu lawq tsov lawr aryamq yuf. Nar Miqyaer lawr, heujeq jir nar heujeq heujeq jir nar Noraq-anr lawr laeqhmq naeq-aer aqjox ya tsov aqjox ya ghae-eu. Khoerngae yaq-anr nar taflav maer deuq khawf maqjav aqjox maqsiq maqjav paq. Aerkhawfni Noraq lawr Miqyaer nae khar-eu lof 300, 50, 30, smq tiv, nar armyav hawr armyav hawr armyav hawr aqjox bijav-euq laer, Noraq Miqyaer nae kharaer-eu lof-aer mrcaw-euq. Yaerbof lafkhoer Noraq dawq-or dov-awr nuima paer-awr maqpar mr ma ngar maqpar janr mya laer tiqdawr-iq maqanr-aq nyir deuq. Heugar nae aqdui ha dzawgeuf-eu jeq arlawq, Noraq-eu daefzir aqyawf dawq-or ma iqnan nawr ngaq daefzir nawr dawq-or dov coer-eu tsawrhaq-iq laq? Miqyaer nae khaer-awr Miqyaer nae bimr-eu gar pyeuf nar, nawr dawq-or maqdov ni mr-awq lawq. Arsaq saq-aer ngae Miqyaer zanqler paq-aer gar mr mae. Noraq daefzir arlawq, aqyawf-anr lawq bi tsov ngae, aqyawf yaqdeuq khawf cawba-awr, aqyawf nuima manr ta nae aryamq yuf yuf-aer tsov. Khoerngae yaq-anr aqjeq mawrlar nga laer aernar, nawr-aq lawqtsov ngae arlawq, tsov ngae tsovpar khawf tsawrhaq deuq lar lar aqyawf arlawq, aer doer lar, caevlaef ka lar, ngaeq doer lar, eur lar hae laer, nawr-aq teughaq uq-ir taq nga taq, maqpar ganr nga, uqyaer khawf maqyaer gar ircuf khawf maqjav ngar lawqtsov nae aqjeq janr, aqjeq janr-ir-eu laer, yawmuiq jeq tiqdawr maqngae, yawdoer jeq tae lar lar nan dov le nae ngaeqlar-eu nawr-aq daefzir sharnoeq-awq sher. Nan dov nae dirtaq yawf-awr nae hawlar deuq khawf jawr paq, aqjox janr nga laer hawma nga. Aqjox janr nga laer hawma nga. Aqjeq pyeuflar nga laer hawma nga. Nar nawr-aq nga nar aernaeq nga, Miqshaer tsawrhaqzaq heu ircuf nae lavsaef mirnae Miqshaer ya, or, noeqpov noeqpar nawmaf heugar lawq bi tsov heu Miqyaer, ngaq-anr aernaeq lar-eu mae. Nawr-aq khawfni ngaeq-eu paq lawq. Aerkhawfni nawr-aq nae ngaeq gar maqjan aqyawf-aq. Aqjeq nga nar ircuf lawqtsov laer, laer lawq, ngaeq doer aer doer lar. Aqyawfmaf nan-anr nae lar lar aer lar caevlaef ka ka. Iqnan nawq ngaq daefzir nawr yawdoer jeq, nawq-anr ngaeq doer lar deuq aer doer lar jeq nawr ghawqmya jeq yatanq pawq khawf jav taef-a aqyuif nyir deuq. Aerkhawfni nawr-aq arlawq aqyawf-anr yawdoer jeq aerlar ngae aqyawf ngaeq khawf-awr aerkhawf naeq-aer cae khawf naeq larkhawf maqmawr lar ya arlawq. Aerkhawfni tsaqtsaq ni nawr-aq daefzir khawf yakanq paq. Iqnan nawq ngaq daefzir khawfni yawdoer jeq aerlar gar, maqngeur jeq aerlar gar, maqmuiq jeq aerlar gar khawf yadaq-eu jeq khawf jav taef-a arlawq. Aerkhawfni nawq ngaq daefzir nuima dawrcoe taq-awr nawr shawrjaev ni mrshar nar, aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer nawq ngaq daefzir zmq-anr nae gar mr nga laer mawrlar nga aqyuif nyir deuq. Nar teumirnae nawr-aq aqyawf tsov nga, aqcawq aqjox aer doer lar khawf aqjox ngaeq doer lar khawf tsov nga, arsaq saq-aer ngae-aq arlawq aqyuif nyir deuq, lawqho tsov saq jir mae. Arsaq saq-aer ngae-aq, lawq tsov saq jir mae. Aqyawf Miqyaer nae kharaer lof-aer, Miqyaer nae khar toeqmaeq lof kharaer lof aqyawf tsov saq jir-awr nae aqjeq aer nga nar Miqyaer aqyawf aernaeq nga, jeqzaq deuq tae-anr, nawq paeq-awr jeqzaq deuq tae-anr, argu argu-aer shiqgu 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 Miqyaer bi tae-anr nga. Argu argu-aer nae aqpoer aqma laer shiqgu tiqjeq shiqgu shiqgu bi tae-anr nga. Yawmuiq jeq hawr-eu yawmuiq shiqgu maqmuiq jeq khawf, maqmuiq jeq-aq khawf Miqyaer bi tae-anr nga. Nar, lawq-eu lafkhoer lawq, lawq-eu lafkhoer tae-anr le ngae, heugar kawv nae tafler nae aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq taq jav mae de aqyuif nyir deuq. Ardanqbae sanqbof lawr, ardanqbae sanqbof deuvma 6 deuvma 8 teugar, deuvma 6 deuvma 8 gar taf nae Noraq hawr-eu lawq heu jeqzaq garkawv nae aqyawf guiqlanq dawqmaeq maeq-aer lawr. Ardanqbae sanqbof Sinis laer lawr, deuvma tiqdeuv tiqdeuv laer aqda saqlor nae maeqtaq jav mae lawr. Heugar Noraq heu lawqtsov saq nar, jeqzaq dawq aqjox kur-anr-euq khoer lawq, ngaq jir sharnoeq maqdov nya de. Or laer lawqtsov saq mirnae lar-anr de, jeqzaq deuq lar-anr de, khaqlaq tiqgmr, armyov tiqgmr, paerlaeq tiqgmr, awqya tiqgmr, aqkuiq tiqgmr laer gurgur jawr maqsiq-a lawq. Aqjox gur nmr maqsiq, yaerbof lafkhoer nuitov mawf-a. Aerkhawf ni jeqzaq lawr nar, Miqyaer nae jeqzaq nuima khawf, Miqyaer yawqjeq navluf yawqbae mirnae Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav-aer beu. Nar jeqzaq deuq khawf ni Miqyaer tiqjeq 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 nmr janr paq. Aerkhawf ni maqsiq dae aqyuif nyir deuq, aerkhawf ni yanler tiqjeq-aq jeqzaq teu Noraq tersar gaq naeq-aer arlawr argu argu-aer argu argu-aer lawq lafkhoer le-anr lawq. Yan duidui ler par ghae aqyuif nyir deuq Noraq lawq. Le nga le nga tiqghaq nar, ngar-aer laer noeq-a nya-anr ngoe nan aqda saqlor lawq. Argu argu-aer jeqzaq tae-a nar, buqjoe aqjox le-anr-aq nar, nar aqnymr lawr aqjox le-anr laer nuinoeq noeq par ghae khoer, aqnymr nar garma can ngae nae arlawr arlawr-aer aqyawf can-anr le jir gar keuv yadawq-eu Sharnoeq sher aqyuif nyir deuq. Miqyaer lawr, Noraq aernaeq nga, nawr lawqtsov-aer nae tsov saq jir nar tsawrhaqzaq heudeuq dawqtawvluf ircuf nae yawqjeq shawr ma laer aer lof-aer. Nar Miqyaer jeqzaq teu lawq lafkhoer bi tae-anr nga. Aqjeq mirnae bi tae-anr-euq laer narhaq-eu deuq khawf javlar-eu paq. Aerkhawf ni aqjeq mirnae bi tae-anr laer nymrcif maqpar-aer ma lawq. Aqyuif nyir deuq sharnoeq tawf-ir de. Aqjeq mirnae Miqyaer jeqzaq lawq-awr tae-anr laer nar yawqha yawqha sharnoeq tawf-ir de. Nar jeqzaq khoer bi anr ler nga. Buqjoe khawf muiq-a, arho khawf muiq-a, arjeq lawr, aqnymr lo khawf muiq-a, boeqkuv khawf ni yawmyaf beu lawr. Nar jeqzaq khaqlaq khaqhmr uiqyaw teudeuq lawr, sharnoeq nar yanler par ghae-a. Miqyaer nae mr-euq gar teu de. Nawr-aq lawq lafkhoer jeqzaq teu, khaqlaq nar ghawqni aeqlaeq surghaq maqguv ghae ler. Kawfjan lar garkawv guv-eu arlaq jaqshir, lawtaw teu maqdawqtov lof-anr nga teu. Nar-aq, mqtav yaw arjir deuq khawf-anr, ngaqshaq deuq khawf-anr baq jeqzaq dawqtawv lawr. Nar-aq, lawq lafkhoer bi anr ler jir ngaq Miqyaer, zanqler paq zanqler paq aqyuif aqnyir deuq zanqler duidui paq-aer jeqzaq teu bi anr ler-awr, nar-aq, ngar-aq laer noeq, Miqyaer aqyawf-anr lawq smq tiv bi tsov-euq mirnae lawr. Jeqzaq Miqyaer aqyawf aernaeq heu-aq, jeqzaq nar heu tiv bi jawr, nawq paeq nar heu tiv jawr gar jawr laer lawr. Nar-aq, jeqzaq teudeuq Miqyaer da nar jeqzaq deuq gharduq jar khawf ya laeqhmq beu. Miqyaer lawq heu lafkhoer bi le anr ngae lawr. Ya laeqhmq beu dzaqdzaq dawrdawr aqyawf paeq dzaq-eu ya laeqhmq-anr jeqzaq deuq bi dzaq. Nar jeqzaq tiqjeq tiqjeuq dzaq-eu dzaqdzaq dawrdawr khawf yawkhav maqdur ler paq. Nar teumirnae ya laeqhmq-eu jeq heugar aermawf-eu jeq aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawq-eu ngaq daefzir aqgeu jeq lof laer Miqyaer dawqtawvluf siqnya mae. Nawq-eu daefzir dzaqdzaq dawrdawr mae-aer, pyurshuir myawqganq mae-aer, hawr nae nawr aqjeq yamr yashar-eu laer, nawr mr ngae, aqjox yamr aqjox yajanr-eu laer Miqyaer dawqtawvluf bawqtov tov naeq nya mae aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni laer aernar yasar noeq nga. Aerkhawf ni, nawq-eu daefzir yawshawr shawr daef-awr, nawr Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae daefluf ma laf, mrluf sharluf ma laf laer haeq hmq aqyuif heu. Nawr-aq-eu daefzir nar, aqyawf yawshawr shawr daef-awr, Miqyaer dawq narhaq-euq mirnae, Miqyaer aqyawf-anr bibuq ir mawf, aqyawf taer mq aqyawf pyaq yawqjeq bibuq ir mawf, Miqyaer aqyawf pyaq-anr dawq dzaqdzaq dawrdawr khawf laeqhmq naeq-eu nar, lawqlawq ma tsov-eu khawfni armyav, arnavni manr, arnavni gawr, arnavni huiq, nawr armyav tiv ya tsov-awr tiqhawr lafkhoer armyav aqjeq bijawr laer Miqyaer dawqtawvluf laeqhmq jir naeq-eu. Nawr-aq-anr aernaeq Miqyaer dawqtawvluf laeqhmq jir naeq-eu aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni, yawqha aqjeq janr nga nar, yawqha ghaq Miqyaer-anr dawq narhaq-awr nae Miqyaer kharaer lof-aer yamr caw nga. Nuima shawrjaev ni, nuima dawrcoeni taq nae yamr caw nga. Nar teumirnae nawr-aq arlawq, aqyawf heugar heugar, lawq heugar arlawq, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae jeqzaq heudeuq arlawq, jeqzaq heudeuq heugar bi anr ler tae maqngeur. Nawr-aq nuikhanr maqshir mirnae, tsawrhaq heudeuq khawf nae aer mae, noeqpov noeqpawr de, ghawqmyanr maqghae ircuf nae Miqyaer tsiqshawr mae, le-anr, lawq lafkhoer le-anr. Jeqzaq deuq le-anr taeq taq nar tsawrhaq yaq deuq nawr-aq kur nga taq kur nga. Le-anr de, lar-eu de noeqpov noeqpar nar tsawrhaq yaq khoerngae keuvni aqyawfmaf maqnoeqpov noeqpar ni caevlaef ka kar nawr-aq eu tir aqjeq laer lawq. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan heugar aernaeq mawf-eu jeq lawq. Iqnan nawr-aq tsawrhaq yaq khoerngae yaq-anr yawdoer tsawrhaq jawr khawfni aqyawf Miqyaer gaq-anr, Miqyaer-anr dawqpae taq mirnae, lawqtsov khawfni, lawqtsov shaq-awr nae tsawrhaq yaq khoerdeuq-anr lawq, larghov pantaq-anr nae urlar-awq, lar-awq, lawq lafkhoer urlar-awq laer nawr-aq lawq. Kurkhoer tsawrhaq khoerdeuq-anr aryamq bif nga. Aermawf-eu jeq iqnan heugar lawq. Iqnan nawr-aq zir-anr lawq khoer larghov pantaq lawr iqnan nawq-eu ngaq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq larghov pantaq siq de aqyuif aqnyir deuq. Urlar-awq. Nymrcif hawnuq yawqghaq navluf, nawr laqkhaq caer guiqlanq dawq larghov pantaq gar maqlar ur-eu tsawrhaq nar khawfni lar ur-awq laer ngaq jeq kur maqde lawq. Yeqsur Kali hageuf lar-awq. Miqyaer-euq lafkhoer jawrlar-awq. Iqnan aermawf jeq lawqlawqma heu nar Yeqsur Kali-anr toeqmaeq mawf nga. Khoerngae yaq nar nawr-aq lawq bi tsov laer iqnan nar Yeqsur Kali aermawf nga aqyuif aqnyir deuq. Yeqsur Kali nawq-eu ngaq iqbax deuq lafkhoer taqkar shir-anr shirdan-anr smq nan smq mirnae ghofdaef larni iqnan Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu deuq daefzir nar Yeqsur-anr dawqpae taq-awr Miqyaer-anr hawtsov taq-awr nae Yeqsur ngaq nae jawr yawshawr saflar ngaq-anr sheuqhae mae laer khoernavni nawq daefzir nawr yadzeur-eu nar nawr taef nuikhanr taqshir aqyuif aqnyir deuq. Iqnan maqlar ur deuq tsawrganq siq. Larghov nawr-aq-euq zir larghov pan nae nawr-aq kur lawr iqnan laqkhaq caer guiqlanq dawq larghov dawq pantaq siq aqyuif aqnyir deuq. Urlar-awq. Hageuf lar-awq. Miqyaer-euq yawqjeq lafkhoer urkhov lar-awq. Nawq daefzir teunavni nawr nuikhanr shiqshir-aer teunavni daeftsov nar ghaq mae aqyuif aqnyir deuq. Iqnan nymrcif aryamq heu nawq gharduq pyeuf mae. Larghov pantaq siq. Tiqnan larghov piqtaeq aryamq keuvlar ngae, khoerngae nan nar nawr jeq nan ga ir sanr mae de. Nymrcif kurcawq mawf mir-a lawq. Iqnan laqkhaq caer guiqlanq dawq larghov teu pantaq siq aqyuif aqnyir deuq. Nymrcif hawnuq-eu deuq Yeqsur Kali-anr maqhageuf nar khawfni, hageuf lar-awq, larghov lafkhoer urlar-awq laer kurcawq ma arlawq. Hageuf dzeur-eu deuq nar khawfni, nuijan hmr arlawq, nawr Yeqsur Kali hageuf dzeur nar, yawshawr shawr-aer Miqyaer dawqpae taq nae daef-awr nae artiv guiqlanq saflar paw mae yawqjeq ja nar nawr artiv gorlar uqtaf, iqnan nawr ya dzeur nar, nawq yawqjir nawq-eu garder gartan dawr tsawrhaq hawr nae, aqkaqzaq hawr nae tsawrjeuq yawqjeuq navluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu gaq doe-ir-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq baqdanae, Yeqsur Kali hageuf lar-awr ghovkhaeq heu pantaq heu urlar nyani, nawr ngar yamr-eu gar pyeuf nga laer aqyuif nyir deuq kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Nymrcif arlawq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq larghov pantaq siq laer aernaeq mawf mir-a arlawq. Nawr-aq zir arlawq, nawr-aq aqyawf lawq teu, tsovsaq nar tsawrhaq yadov kur-aq tsawrhaq ya caevlaev kar. Iqnan nawr laqkhaq caer guiqlanq dawq aernaeq, Yeqsur nawq-anr gaq mae de. Nawr aqjox daef ya lawkhawf Yeqsur iqbax pyaeqnaeq mae. Nawq-anr gaq mae laer, aqcir Yeqsur teughaq ler laer nawq-anr aer doer lar-eu ngaeq doer lar-eu khawfni, jawr-eu paq nawr yapuq yamawr paq. Aerkhawf ni ghaq baq baq ni, nawr tsawrhaq khoerghaq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq ngaeqnaeq dzeur-eu nar, khoerghaq gharduq guiqlanq shar caw arlawq. Aryamq tsaq lar laer aqyawf daefzir Miqyaer gar mr ngae tiqjawr, aqyawf jir larghov arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq larghov pantaq ngae yamq-anr aqyawf jir urlar taef-a laer, urlar taef-a laer nawr ngaq guiqlanq shardawq Miqyaer narhaq mae aqyuif nyir deuq. Teumirnae paqtuv khoer lawr larghov maqaer pantaq siq aqyuif nyir deuq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq larghov pantaq siq. Tiqnan gar nae piqtaeq ngae nan nawr hawsar ya ghae nmr. Nawr aq-euq zir arlawq, paqtuv hmq pantaq aryamq kur kur-aer, nawr aq kur kur-aer arnavni laejae maqsiq. Urlar-awq, lar-awq, larghov pantaq siq urlar-awq laer nae tsawrhaq yadeuq arnavni dawq of nmr, arnavni aqyawf-anr aer doer maqsiq. Aerkhawf ni nawr aq ghaq baq maqbaq ni aqyawf laejae-euq mae. Iqnan nawq ngaq daefzir laqkhaq caer guiqlanq dawq larghov pantaq gar urlar ni gharduq nawr laqkhaq caer guiqlanq dawq cafgaq jawrgaq ngae, nawq-anr aer doer lar-eu deuq khawf jawr-eu lof khawf ni ghaq baq maqbaq ni ngaeq kar-eu aer kar-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq heu cafgaq jawrgaq kar-eu laer aqyuif nyir deuq kurcawq jeq khawf pyeuf ma arlawq. Teumirnae nawr aq arlawq, aryamq tsaqlar ngae-aq, jeqzaq deuq urler jawr tsawrhaq arnav aerkhawf ni, Miqyaer aryamq nawr aq pyaeq-a lawq. Ok, nymr pov jawr naeq-eu pyaeq urler-awq laer, nawr pyaeq urler-awq laer, nawr aq pyaeq urler jir nar, lawq lafkhoer urler jir nar, lawq-eu larghov khoer-aq, nawr aq nae piqtaeq maqnga aqyuif nyir deuq, Miqyaer nae piqtaeq-a laer yaerbof lafkhoer aertaq. Lawq-eu paqtuv teu le, lawq-eu larghov ghovma teu hmq, Miqyaer nae piqtaeq-a, nawr aq nae piqtaeq maqnga. Miqyaer nae piqtaeq-a de. Yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq, nawr aq lawqlawq ma teu, Miqyaer nae bitsov laer arsaq saq-aer ngae ghovkhaeq-eu jir Miqyaer nae piqtaeq-a. Nar nawr aq pyaeq urler jir-eu jeq-a, nawr aq pyaeq urler jir nar danqbae nae aqyuif nyir deuq, heugar yamawr mae aerlawq. Danqbae nae uqyaer yaerle mae. Uqyaer yaerle khoer arciv civ taev yaer maqnga de. 40 mir 40 nan yaer nga. 40 mir 40 nan nar maqtaef beu aqyuif nyir deuq. Uqyaer yaer khoer arciv taef yaer jir maqnga. 40 mir 40 nan yaer yaer nar ircuf khoer danqpyuq-awr dawqtawvluf danqpyuq jir-awr gawqjawq dawqtawvluf danqpyuq jir-awr, danqpyuq jir-awr nae khoer dawqtawvluf khoertav 150 gov laer aer-a yaerbof lafkhoer. Nar, aqjeq mirnae larghov ghawqma teu Miqyaer piqtaeq-aq nar, aqjeq mirnae nawr aq maqpiqtaeq-a. Nawr yaerbof yawpar gui-ir de aqyuif nyir deuq. Nawr aq-euq lawqlawq ma teu, larghov ghawqma teu nawr aq nae piqtaeq maqnga. Miqyaer nae piqtaeq-a. Miqyaer nae piqtaeq mirnae, tsawrhaqzaq uqyaer danqbae nae yaerle nar lawr, aqyawfmaf paqmar dir urluf nawr aq nae aer khoer nymr keuvle ngaq laer siqler ngae tiqjawr-aq, paqtuv laer doer doer khov-ir khawfni, nawr aq maqpan nya. Aqjeq mirnae nawr aq nae piqtaeq nawr, nawr aq aqyawf hawshaq gar nae khawf parpan naeq paq lawr. Ircuf maqdanq pyuq lar-eu keuvni khar ur nya, aqyawf khar gheu nya, khar cawba nya, aqyawf cawba paq lawr. Aerkhawfni, paqtuv khoer lawq larghov khoer Miqyaer nae piqtaeq mirnae nawr aq maqpan nya. Arnav daeq daeq-aer teuv khawf, arnav ngaeq ngaeq-aer teuv khawf, nawr aq lafkhoer pawjawr nae cawba saefle mawf khawf maqcawba nya aqyuif nyir deuq. Larghov ghawqma khoer Miqyaer nae piqtaeq mirnae ghaq bif mawf mir aqyuif nyir deuq arsaq saq-aer ngae-aq, larghov ghawqma khoer lawq, nymr aryaq nar laqkhaq caer guiqlanq dawq larghov pantaq siq laer aer ma lawq. Tiqnan larghov khoer laqkhaq caer guiqlanq dawq khoer piqtaeq arnan tiqnan nya nar aqgeu ngae, Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov oeka ngae nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq larghov maqpar jav mae aqyuif nyir deuq. Nar khoer-aq, tiqghaq maqsiq nya aer larghov piqtaeq khoer aqgeu ngae oeka jeq pyeuflar-eu tiqghaq maqsiq nya aerkhawfni Miqyaer tiqghaq siqnya taef. Nar yaerbof lafkhoer arlawq, ngar Cirkhmq, yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq ngaq aqbur ngaq hawr-eu, yasiq tsawrganr ma aqbur ngaq garkawv nae lawr, cirkhmq garkawv nae noeqmawr-aer nya. Nymr heu ngaeq ngae jawrgar nae noeqmawr lar mae aqyuif nyir deuq. Aqyawf ha nar cirkhmq-aer naqmaq anr-eu mirnae jav mae laer noeq nga. Arsaq saq-aer nya-aq, aqyawfmaf Yeqsur Kali yufkhav-awr nae aqyawfmaf naqmaq yawjir nae, yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq ngaq ghaq aqyawfmaf sar ngae bar lafnyir gheur-awr ngae, aqyawfmaf lafnyir gheur-aer kaq-anr Yeqsur Kali oe-awr nae khoerngae ghaq taef-aer yale anr-eu. Nar aqyawfmaf lar ngae paftuv-aer piqtaeq dzeur-eu. Taef mae, Yeqsur, Yeqsur larghov pannaeq laf laer aqsur ghaq le laer narhaq, ngar nawq-anr maqsiq nya nya. Aqyuif nyir deuq ghaq bif mawf mya nymrcif hawnmr yawqghaq navluf arlawq. Nawr laqkhaq caer guiqlanq dawq paftuv lafkhoer anrlar dzeur maqdaq, nawr anrlar dzeur nawr taef lafkhoer taqjawr de. Nawq-eu yawqjir, nawq-eu maernmr, nawq-eu garjir gartaw jawr tsawrhaq hawr nae aqkaqzaq tsawrjeuq yawqjeuq navluf larghov laqkhaq caer guiqlanq larghov gar anrlar nyani gharduq, nawr khawf nawr mrnya dzerdzaq nae mr lof-aer, ngar khawf ngar mrnya dzerdzaq nae mrnmq ma arlawq. Nawr tiqjeq maqmr nya nya nar nawr mrnya jav mae guiqlanq shar caw. Tsawrhaq ghaq-anr Yeqsur Kali-anr bi yamawf nya nawr tsawrmyanr boftaq nae sarjax zif lafkhoer sharcaw nar nawq nae shar guiqlanq shardawq Miqyaer gar mr mae aqyuif nyir deuq. Teumirnae larghov khoerhmq Miqyaer nae piqtaeq mirnae arsaq saq-aer ngae-aq, tsawrhaqzaq arlawq, hae, danqpyuq saef jir mae aqyuif nyir deuq. Aqyawfmaf paqmaqtir Miqyaer nae ngaeq khoer keuvle ngaq pyeuf nar, ircuf nae ser nawr, ircuf nae bi danqpyuq-aer arlawr aqjox gurgur tov-awq, nawr-aq, nawr-aq gurgur tov-awq ma. Nawr-aq pyaeqyaq lafkhoer jawr taq-awr nae, aqyawfmaf nae gur tersar khawf Miqyaer nawr-aq pyaeqyaq bi gaq maqsiq aermawf geuf nga nae noeq nar maqbi gaq paq, bi gaq nar hawqshar shar-eu ghae lafkhoer jawr taq-awr nae aqyawf pyaeq khawf ni ngoer ngoer ya saq paq. Aermawf jeq-aq, yaerbof lafkhoer nar gaq maqgaq nmr maqanr aqyuif nyir arlawq heu-aq ngaq nae noeq aermawf geuf-ir, lafnyir paw uqyaer yaer-eu, geufgeuf gaqgaq yaer mirnae tsawrhaq gur tersar khawf ni, geufgeuf gaqgaq ircuf uqyaer laer lawr, jeq, uqjeq jeq le uqyaer yaer ma ma mirnae lawr, tsov khawf dae mirnae, tsawrhaq yaq nae gur tersar khawf ni nawr-aq pyaeq lafkhoer jawr khoer-aq, maq, tiqjeq tiqjeq maqghae ler paq. Aqjeq mirnae Miqyaer nae piqtaeq mirnae larghov-eu nar nawr-aq pyaeq lafkhoer jawr-ir, safe. Lmrboq ni buq-ir-euq mirnae, lafnyir paw aqjeq ghae nmr laer maqsiq ler khoer-aq, lawqkhoer laer ir nmr mirnae lawr, laer ir ircuf-aer laer ir mirnae laer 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 ghae. Arni lafnyir paw aqjeq ghae laer. Teumirnae Miqyaer lawr, paftuv nyiq hmq bijav laftav paw arhir taef tiq hmq haw lafov ov ma khoer tiq hmq laer nyiq hmq bijav taef. Smq tiv tsov-ir paftuv tiqgar tiq hmq tiq hmq dawq anr dzeur nar, khoer hmq paw nar khoerdeuq tsawrhaq gur saq ya, ur jaqlaer laer maqbaw lar nga de nar gur, ur yaer yaer ma yaer le nar gur, ur tsawrhaq yashir nyi nga laer aqyawfmaf ya hawmawr nar, aqyawfmaf nuima khoer hawqshar shar ghae gar Miqyaer yawjeq nar siqnya mir. Teumirnae paftuv ghawqmya maqbi jav nga. Nyiq hmq jav taef nga. Lafov ma hawrbaq laftav tiq hmq laer. Paftuv teu jir aqjeq gharduq bijav laer dawqtsuif jav aqyuif nyir deuq le. Nar iqnan aermawf jeq nawr nga deuq-ir gardzaq garkawv aermawf nga. Uqyaer uqdzeuq teu gardzaq garkawv lafkhoer nawr jawrluf ngae khawf, gardzaq garkawv khoer nawq jawqlawq jawrlawq javluf nga. Aerkhawf ni nawr lawq lafkhoer jawr-eu nar, awqsoer aer dzeur ma arlawq, lawq khoer nga nar Yeqsur aermawf-a laer. Nawr Yeqsur lafkhoer jawr-eu nar, lafnyir paw gardzaq garkawv aqjeq javluf khawf ni, nawr nuisar of jeq nuima sarlaev ni jawr nya. Uqjeq jaqlaer arnavni aermawf jeq gardzaq garkawv arnav huiq khawf ni, nawr Yeqsur lafkhoer jawr-eu nar, nuisar of jeq tiqbyan tiqlof jav nga aqyuif nyir deuq. Aqmeq. Iqnan guiqlanq hmq aqyuif nyir deuq khawf bi yamawf mya de. Aqmeq. Ngaq, aqyuif nyir deuq nar aqjox maqsiq ngar yawqha yawqha ngaeq ngae yawqha yawqha ghaq ya lar mya. Yeqsur Kali lafkhoer jawr nar gardzaq garkawv-aer nawq-anr ghaq lar maqngeur, nawr ghaq nga gardzaq garkawv laftav jawr nya. Aqsur-aq baqdanae Yeqsur-eu baqdanae aqyuif nyir deuq. Teumirnae nymrcif ghaq bifmawf mya de. Nawq-eu daefzir lafkhoer gardzaq garkawv jav nar, gardzaq garkawv khoernav maqtser huiqdzaeq-eu Yeqsur Kali nawr ya dzeur nar khoer lafkhoer jawr mirnae nuisar of jeq tiqbyan tiqlof ya mae laer. Nuisar of jeq ya luf-ur aqyuif nyir deuq. Gardzaq garkawv lafkhoer jawr nya laf, gardzaq garkawv javluf khawf ni khoer gardzaq garkawv lafkhoer gardzaq garkawv nae bi ur nar meuq gardzaq garkawv laftav jawr nae, nawq-eu Yeqsur lafkhoer jawr mirnae nawr gardzaq garkawv khoer nawq-anr coeqtanq coeqduv lar maqngeur, nawq-anr tiqjeq maqghae lar nga. Aqjeq mirnae Yeqsur lafkhoer nawr jawrluf mirnae. Teumirnae aqyuif nyir deuq haeq lawr, nawr aqpyaq lafkhoer paw or lafnyir paw aqjeq suqsaq nae yawpyaq lafkhoer paw maqle jeq yaq deuq jarbi jaq, maqle jeq yaq deuq haeq sher. Lavbi jaq aqyawf pyaq lawq lafkhoer jawr-eu irluv dzae saef taq beu lafnyir paw uqdzeuq dzeuq-a jaev-awr ni lawq lafkhoer or saqbae saqbae. Nuisar of jeq tiqbyan tiqlof ya. Jeq yaq deuq khawf bi jaq aqyawf pyaq hawqnyoer janr nar bi jaq aqyawf pyaq khawf ni dzaqdzaq dawrdawr Miqyaer-eu aermawf jeq-aq, nawq-eu daefzir gardzaq garkawv javluf khawf ni, nawr gardzaq garkawv lafkhoer nae nuisar of jeq tiqbyan tiqlof jav-awr Miqyaer dzaqnya dawrnya ni nawq-eu daefzir loq jeq Miqyaer dawqtawv laeqhmq naeq nga. Ghawqmya pawf tiq ghaq gardzaq garkawv jav nae dzaq maqkuir dawr maqkuir mya lawr aermawf-eu jeq-aq, Nawq gardzaq garkawv nae bi ghaqler maqngeur, nawr ghaq nga gardzaq garkawv ghaqler-awr nae Yeqsur lafkhoer nuisar of jeq ya tsawrhaq ya pyeuf nga laer ghaq bifmawf mir-a, aqyuif aqnyir deuq-eu nymrcif de. Teumirnae garkawv heugar nae dzawgeuf-a lawq. Dzawgeuf jeq, aqcawq yawdoer jeq taef-aer mr-awr Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf khawf, Nawr-aq yawmuiq muiq-aer daef-awr Miqyaer-euq dawq narhaq geuf mae. Mirtsaq khoertav nymr sarkar aryamq ngar jaeq nyiq jawr yawdoer jeq ghawqmya jeq yagaq mae. Aerkhawf ni nawq ngaq daefzir, nawr yawnyir tiq hmq dzeur gar nae aqgar jawr-eu Miqyaer nawq-anr siqnya mae. Nawr Yeqsur Kali hageuf dzeur nar arlawq, Miqyaer nawq daefzir dawqtawvluf Yeqsur lafkhoer lawq, nuima sharni Yeqsur lafkhoer jawr nya jawr nar, nawq daefzir aqjeq mrshar khawf yawmuiq muiq-aer nuima dawrcoe taq-awr nae mr nar, Miqyaer dawqtawvluf nawq-anr hawpir naeqlaf mae laer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Jaceuq deuvma 5 deuv yaf oe arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Nawr-aq yawcawv jeq-anr nuikhanr shir-eu Miqyaer maqngeur-aer, nawq-euq maeqshi yawdoer jeq maqjav nya. Miqyaer yawcawv jeq-anr nuikhanr shir-eu Miqyaer maqngeur arlawq. Yawdoer jeq tiqjeq Miqyaer maeqshi maqjav nga. Teumirnae Miqyaer tsawrhaq arcaer yawdoer daef nuinoeq noeq gar nae arcaer doer-eu mirnae Miqyaer tafler ircuf nae tsiqshawr jir nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq ghaq bifmawf mir-a arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir aqgar yajawr lo khawf ni nawr nuima shawrjaev taq-awr yawshawr shawr daef-awr nuima dawrcoe taq-awr nae yawdaef daef-awr aqjeq mr-eu shar maqkaq, Miqyaer dawqpae taq-awr nae mr-eu shar nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nawq ngaq khoertav jav mae laer nymrcif heu Nawr-aq hawlawq lawqma garkawv-anr tafler-awr nae ghaq bifmawf mir-a de, aqyuif aqnyir deuq. Kurcawq mawf mir-a. Nymrcif-eu gar hawnmr yawqghaq navluf arlawq 56 ghaq jawr nga guiqlanq huiqma de. 56 ghaq luf cantae cantae haw naeqlaf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Ghaq bifmawf mir-a arlawq. Nymrcif-eu gar hawnmr aqyuif aqnyir tiqdeuq tiqghaq lawr nar, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu jawr nar khawf ni, ngar yawnymr nymr laer guiqlanq sharnaeq ma arlawq. Ngaq maeqnan shar caw de arlawq. Nawr yawqhar yawqha khawf Yeqsur kur-awr nae hageuf nya mae laer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Maqshar nya nar khawf ni ngar nymrcif yawnymr nymr laer sharnaeq nga, shar caw yawq laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, iqnan Nawr-aq hawlawq lawqma garkawv nae tafler nae ngaq maqya dzawgeuf laer iqnan gar hawnmr aqyuif aqnyir tiqghaq navluf tiqghaq lawr nar, Yeqsur Kali-anr nawq-anr maqhageuf-eu jawr nar khawf ni, iqnan nymrcif aqyawf aryamq pyeuf mae. Miqyaer-or, nawq laqkhaq caer guiqlanq larghov-eu pantaq siq. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar iqbax zaq pyeuf mya. Ngaq iqbax gharduq nawr laf khoertav kar shir-awr siqnae tsiqshawr naeqlaf uqtaf, smq nan smq mirnae ghofdaef lar-eu iqnan keuvni daefluf-eu Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq nuima larghov pawnae ngar nawq-anr hageuf ma. Ngaq nuima-anr nawr joeqle-awr nawr sanqpaq geuf-awr nae uvlanr ler-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae hageuf ma. Aqmeq. Heulof yawnymr nymr-awq shar nae hageuf nya mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu nymrcif hageuf deuq jawr nar khawf ni, nawr Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu mirnae, nawr Yeqsur lafkhoer paftuv pantaq gar anrlar dzeur mae laer ghaq bifmawf mir-a, aqyuif aqnyir deuq de. Teumirnae aqkar jawr-anr parmawr joelar ma. Nymrcif nar ngaq aryaq nar heugar tsaq mae arlawq. Ngaq narkhan nar aqnyir saqlaq arsawr laerkar janr tawf lar mae arlawq. Arjeq aqyawf yaerbof jarjeq jeq garkawv nae aer tawf lar mae. Aqyuif aqnyir deuq, nymrcif nar ngaq nae ya joe le irnov nar, aqnyir saqlaq arsawr nae ya joe nga lawr hawr nae nyiq shawq nar, nar-anr paw saqlaq jar dzaq aryaq-anr ngaq nae parya joe nga siq, aqyuif aqnyir deuq de. Nyiq shawq khawf ni tiqkawv laer ghaq yurgeuf ma laer kurcawq jeq pyeuf. Nar-anr paw saqlaq arsanq, yawqjawr navluf-anr saqlaq arsanq maeq-a arlawq. Aerkhawf ni nyiq shawq nar ngaq nae yamawr joe nga, aqyuif aqnyir deuq. Nar jawrnan jawrnyiq nan ngae mirkhawf, yaerdawq nar shardawq ghoe aryamq arlawq jav-awr, jawrnan smq nan ngae mir saqlaq arsanq aqyawf aryamq jav-awr nae jawrnan jawr oeq nan Miqyaer ghoer yaqgawq aryamq khawf jav mae, aqyuif aqnyir deuq de. Teumirnae guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif danqbae-anr nae gharci arsaq saq ngae keuvni cantae naeqlaf-awr nae haw naeqlaf, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Nymrcif nar arsaq saq-ir-a dawqdawq car tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma arlawq. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr shir ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserghaq ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr aqkaq gar ur ma. Aqkaq tserghaq tiqghaq dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq khaeq ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar tav-eu